L'image que j'ai de l'Algérie, les femmes étaient heureuses, les jeunes étaient heureux, tout le monde était heureux. Je faisais des spectacles où il y avait 30 000 à 40 000 spectateurs dans les stades. Tella dɣa taɣect-nni, ay asaru, mačči akka iɛud ɣa iteḍru, ay asaru Rebbi yesrusu. Nekk taɣect-nni tekcem-iyi s iɣes, tewweḍ-iyi s iɣes. D acu texdem Malika dinna? Truḥ tleqḍ-d kra n wawalen, kra isefra i cnant tulawin dɣa zik, di lḥif-nni aydeg llant, mačči yiwet i t-icnan. Icebba-yi Rebbi, ɣef wakken sfehmeɣ, tewwi-t-id, tleqḍ-it-id aṭas n tulawin, yal yiwet, ta tedda d tislit, ta tella deg uxxam, deg uxxam-is, neɣ axxam n medden, d axxam-is, tikwal d axxam-is, tikwal d axxam n medden. Neɣ daɣenni, asmi ruḥen imawlan-is, temmut yemma-s, acu s-d-iqqimen? Axxam n lehl-is ulac-it, inger ikfa, yemma-s temmut. Axxam-is nettat, tikwal mačči d axxam. Tikwal d lkanun akked ufurru akked tuggi, d ayagi i yellan. Ay asaru, mačči akka iɛid ɣa iteḍru, ay asaru, Rebbi irfed yesrusu. Wagi d imeṭṭi, wagi d ameǧǧed i la tettmeǧǧid teqcict i yellan deg uxxam-ines. Mačči akka i iɛud ɣa iteḍru, mačči akka i ɣileɣ i yella zzwaǧ, mačči akka i ɣileɣ tameddurt-iw ad d-tili. Rebbi irfed yesrusu, attan gar ifassen n Rebbi. D aya, am win immuten. Ala win umi tnumi neqqar atan gar ifassen n Rebbi. Voilà, di ddunit, ma nebɣi, mačči kan gar ifassen n Rebbi yakk i nella, mais di ddunit llan ifassen-nneɣ quand même, hein? Ihi, awal, am akka d-nniɣ, awal i d-tewwi Malika di taɣect-agi, i iḥuzan aṭas, i sḥulfaɣ mliḥ, axaṭer ttwaliɣ yemma, d akken d awal, d lḥif-nni i d-tewwi di taɣect-agi, s wudem atrar. Deg winna di le refrain-ines, amek di tezwart-nni n taɣect, tenna-yas: "Ay ul-iw nhedd, nhedd. Newweḍ ɣer tewwurt, nebded, ma d lwali ulaḥed, ma d tagmat Allah lḥedd." Wagi daɣen d imeṭṭi, tewweḍ, acu n tewwurt ara taweḍ ɣur-s, ad tbeddeḍ ur tkeččmeḍ ara. Tawwurt n medden, tawwurt i thubaḍ, tawwurt i tkukraḍ, tawwurt-ik a bnadem, ad taweḍ ad telli tawwurt ad tkecmeḍ. Tewweḍ ɣer tewwurt tebded. Tura wagi ayɣer t-id-wwiɣ akka, axaṭer ulac yemma-s dinna. Tawwurt n gma-s, ma d tagmat Allah lḥedd. Yella wanida t-id-tenna daɣenni, ad t-id-iniɣ, yella wayen d-tenna akkagi ɣef tmeṭṭut n gma. Ihi, mbeɛd daɣenni tenna-yas, wagi icebba-yi Rebbi d tislit i t-yennan asmi tedda d tislit. Tura di taɣect-agi tewwi-d tislit, tewwi-d tamayect n tmeṭṭut, tewwi-d daɣenni temɣer n tmeṭṭut, ma negren imawlan-is. Tenna-yas: "A yemma tedduɣ leḥḥuɣ, armi wwḍeɣ tizat yala. Zziɣ ɣer deffir la ttruɣ, ziɣen ǧǧiɣ yemma. Tenna-yi: Ruḥ a yelli, Rebbi anda teddiḍ yella." Mačči d zzwaǧ i tezweǧ, d lmut ara temmet, Rebbi anda teddiḍ yella, mačči s axxam ara truḥ, mačči s argaz wuɣur ara truḥ, win nettat ara tebnu ddunit, s aẓekka ara truḥ, ala deg uẓekka i yettili Rebbi, akka i nɣil. Hata deg uẓekka attan, Rebbi anda teddiḍ yella. Meḥsub ur tettagadeḍ, Rebbi kan i yellan dinna, d Rebbi ara yasen fell-am, axxam wuɣur truḥeḍ d aẓekka. Tenna-yas daɣen deg yiwen usefru: "A yemma greɣ tiṭ-iw s aseksut la d-yettfurru. Lemmer d axxam n lehl-iw ad wteɣ s idikli-inu, imi d axxam n medden ṣṣber a taɛebbuḍt-inu." Aseksut i d-tessuli nettat, times tessaɣ nettat, tuggi i tessers nettat, ur tezmir ara ad tewwet idikli-ines. Ilaq ad teṣber taɛebbuḍt-ines. D ayen tessaweḍ nettat tcerrew. D ayen texdem nettat, ur tezmir ara ad tečč, ur tezmir ara. Tkemmel-as: "Mennaɣ di Sidi Rebbi a wi iruḥen ɣer lehl-is, ad n-yaf taɛzizt deg yemma-s, ad yečč i yebɣa wul-is." Ilaq ad truḥ ɣer yemma-s akken ad tečč i yebɣa wul-is, mačči deg uxxam-is nettat, mačči deg uxxam i gar arraw-is, ad tečč ayen yebɣa wul-is. Wanag tameṭṭut n gma, mreḥba tebri wallen. Asmi temmut yemma-s, acu d-iqqimen? Teqqim-d yan gma-tt, ula ma d tameṭṭut ula d nettat. Ula gar-akent ur temserbaḥemt ara. Nniɣ-ak, yenna-yas ṭerḍ-iyi taqabact, tenna-yas afus seg-s, issen tazemmurt. Ihi, taɣect-agi, dagi i d-nniɣ, d amrar, tcudd-as, tewwi-d lḥif-nni n sut zik, ccna-nni n sut zik, urrif-nni d yaɛic n sut zik, tewwi-t-id, tefka-yas udem n tura. Wagi d imeslayen d isefra i yi-iruḥen. Wagi asmi nesla-yas, mreḥba-yagi, tebri wallen, yemma tɛawed-it-id, tessen-it ula d yemma illa. D acu i yeswehmen nekkini di tmurt n Leqbayel? Malika Dumran n At Dwala. Nekkni seg At Yanni, awal-agi kif kif, illa yakk, illa di At Dwala, yernu ulac ṭumubil, ulac ṛṛuplan, f uḍar i leḥḥun medden. Ulac tilifu zik, lameɛna ad twehmeḍ amek armi awal-a ad d-inin deg At Yettṣura, deg At Yeǧǧer, deg At Leflani, deg At Leflani, ad tafeḍ iwweḍ ur at wiyaḍ. D ayagi i ad twehmeḍ, axaṭer d lḥif, d lḥif ay ɛicent merra. Alors, deg wayagi tura, lḥif-agi merra, akken yakk yella quand même cwiṭ usirem. Asirem d acu-t? Ur tenna-t-id Malika di taɣect-nni n Ttuha. Asirem d acu-t? Ba, d mmi-s, ad tesɛu mmi-s. Alma d asmi, mmi-s, mmi-s. Tettili cwiṭ yelli-s daɣen, mais surtout mmi-s, abeɛda mmi-s, aqcic, ha? Akka, akkagi tella tmetti, nekk ur ḥemmleɣ ara ad wteɣ deg at zik, wallah ma ḥemmleɣ, taswiɛt akken i tga, tallit akken i tga, akken i tella tmetti-nni-nsen. Ur necceqcar ara kan akkagi ad yili ur ttnaɛic ara. Akka, ttnaɣen, d argaz ay nnaɣen, tameṭṭut ur tettnaɣ ara, mais nekk ad steqsiɣ kan yiwet n lḥaǧa. Ma yella d irgazen ay ilin, amek ad ilin yirgazen nniḍen? Ma ulac tameṭṭut, wagi kan ilaq ad nesteqsi. Ihi, am akka, ma tili tmeṭṭut s tadist, qqarent-as tulawin nniḍen ad d-isferḥ Rebbi Rebbi. D acu d lmeɛna? Ad tesɛuḍ aqcic, neɣ daɣen qqaren aqcic amenzu, aqcic amenzu, ur d-iniḍ, d amenzu. Ihi, di tsuha-nni, di tsuha illa usirem, di tsuha illa usirem, tsuha, a lxir-iw, lxir-inu, mmi deg Rebbi-inu, ḥerz-iyi-t a bab-inu, ad yeɛmer axxam-inu. Alma d asmi ay imɣur mmi-s meskint, ad tesɛu cwiṭ n ṭṭmeɛ, ad tili d bnadem, ad tili d amdan deg uxxam-ines. Nekk laṣel-iw Imaziɣen, widak mu major yis-sen. Tenna-yas daɣen deg yiwen n usefru, a yemma greɣ tiṭ-iw s aseksut la d-yettfuḥu. Lemmer d axxam n lehl-iw ad wteɣ s idikli-inu, imi d axxam n medden ṣṣber a taɛebbuḍt-inu. Aseksut i d-tessuli nettat, times tessaɣ nettat, tuggi i tessers nettat, ur tezmir ara ad tewwet idikli-ines. Ilaq ad teṣber taɛebbuḍt-ines. D ayen tessaweḍ nettat ccarwa. D ayen texdem nettat, ur tezmir ara ad tečč, ur tezmir ara. Tkemmel-as, mennaɣ di Sidi Ṛebbi, a wi iṛuḥen ɣer lehl-is. Ad n-yaf taɛzizt deg yemma-s, ad yečč i yebɣa wul-is. Ilaq ad truḥ ɣer yemma-s akken ad tečč i yebɣa wul-is, mačči deg uxxam-is nettat, mačči deg uxxam i gar arraw-is, ad tečč ayen yebɣa wul-is. Wanag tameṭṭut n gma, mreḥba tebri wallen. Asmi temmut yemma-s, acu d-iqqimen? Teqqim-d yal gma-tt, ula ma d tameṭṭut ula d nettat. Ula gar-akent ur temserbaḥemt ara. Nniɣ-ak, yenna-yas ṭṭerḍiya taqabact, tenna-yas afus seg-s, issen azemmurt. Ihi, taɣect-agi, dagi i d-nniɣ, d amrar, tcudd-as, tewwi-d lḥif-nni n sut zik, ccna-nni n sut zik, wurrif-nni d yaɛic n sut zik, tewwi-t-id, tefka-yas udem n tura. Wagi d imeslayen d isefra i yili ruḥen. Wagi asmi tesmeslay-as, mreḥba-yagi tebri wallen, yemma tɛawed-it-id, tessen-it ula d yemma illa. D acu i yeswehmen kini di tmurt n Leqbayel? Malika Dumra n At Dwala. Nekni seg At Yanni, awal-agi kif kif, illa yakk, illa deg At Dwala, yernu ulac ṭumubil, ulac ṛṛuplan, f uḍar i leḥḥun medden. Ulac tilifu zik, lameɛna ad twehmeḍ amek armi awal-a ad d-inin deg At Yettṣura, deg At Yeǧǧer, deg At Leflani, deg At Leflani, ad tafeḍ iwweḍ ur at wiyaḍ. D ayagi i twehmeḍ, axaṭer d lḥif, d lḥif ay ɛicent merra. Alors, deg wayagi tura, lḥif-agi merra, akken yakk yella quand même cwiṭ usirem. Asirem d acu-t? U tenna-t-id Malika di taɣect-nni n Ttuha. Asirem d acu-t? Ba, d mmi-s, ad tesɛu mmi-s. Alma d asmi, mmi-s, mmi-s. Tettili cwiṭ yelli-s daɣen, mais surtout mmi-s, abada mmi-s, aqcic, ha? Akka, akkagi tella tmetti, nekk ur ḥemmleɣ ara ad wteɣ deg at zik, wallah ma ḥemmleɣ, taswiɛt akken i tga, tallit akken i tga, akken i tella tmetti-nni-nsen. Ur necceqcar ara kan akkagi, ad yili ur ttnaɛic ara. Akka, ttnaɣen, d argaz ay nnaɣen, tameṭṭut ur tettnaɣ ara, mais nekk ad steqsiɣ kan yiwet lḥaǧa. Ma yella d irgazen ay ilin, amek ad ilin yirgazen nniḍen? Ma ulac tameṭṭut, wagi kan ilaq ad nesteqsi. Ihi, am akka, ma tili tmeṭṭut s tadist, qqarent-as tulawin nniḍen ad d-isferḥ Rebbi Rebbi. D acu d lmeɛna? Ad tesɛiḍ aqcic, neɣ daɣen qqaren aqcic amenzu, aqcic amenzu, ur d-iniḍ, d amenzu, ha? Ihi, di tsuha-nni, di tsuha illa usirem, di tsuha illa usirem, tsuha, a lxir-iw, lxir-inu, mmi deg Rebbi-inu, ḥerz-iyi-t a bab-inu, ad yeɛmer axxam-inu. Alma d asmi ay yimɣur mmi-s meskint, ad tesɛu cwiṭ n ṭṭmeɛ, ad tili d bnadem, ad tili d amdan deg uxxam-ines. Nekk laṣel-iw Imaziɣen, widak mu major yis-sen. Tella dɣa taɣect-nni, ay asaru, Mačči akka iɛud ɣa yeḍru ay asaru, Rebbi irfed yesrusu. Nekk taɣect-nni tekcem-iyi s iɣes, tewweḍ-iyi s iɣes. D acu texdem Malika dinna? Truḥ tleqḍ-d kra n wawalen, kra isefra i cnant tulawin dɣa zik, di lḥif-nni aydeg llant, mačči yiwet i t-icnan. Icebba-yi Rebbi, ɣef wakken sfehmeɣ, tewwi-t-id, tleqḍ-it-id aṭas n tulawin, yal yiwet ta tedda d tislit, ta tella deg uxxam-is, neɣ axxam n medden, d axxam-is, tikwal d axxam-is, tikwal d axxam n medden. Neɣ daɣenni, asmi ruḥen imawlan-is, temmut yemma-s, acu s-d-iqqimen? Axxam n lehl-is ulac-it, inger ikfa, yemma-s temmut. Axxam-is nettat, tikwal mačči d axxam. Tikwal d lkanun akked ufurru akked tuggi, d ayagi i yellan.